Kaszanki. Kaszana. Jak kaszanka. O, brzy. No, wyleciało ci. To trochę za dużo. No co? Ej. Masz tak podobne. Tu. No i zaraz się zakrztusisz. Tego nie chcę. Bo tam też zacięte. Takie jedno jeszcze, takie mniejsze. O, takie kółeczko. Dobrze. Ale trzeszczę, o. No, skarpetównie zlecę. No co? O, bu. Dupka ma. A bu. No co? Mama. Baba. O Jezu. Prababa. Baba to za ciężko. Mama. Gdzie mama? Baba. Na to. A bubuj, no umiesz. A bubu. No co, ojej. Jeszcze trochę i się za... No powiedz mi. Baba. A mama? Gdzie mamunia? Tata to będzie na końcu.